Dua mada noda vakasousou levu vei ira na noda matavuvale. Vakavinavinakataki tale tiko ga na noda tiko rau ragone ena siga nikua. Raica ni ratou tiko rawa vata kei keda na koronivuli na Labasa College. Da vuti tiko na vakavinavinaka. Kila ni sa ra vura tiko na noda vulagi dokai ena mataka nikua. A veivakananumi tiko ena noda dabe vakadua nikua na veitosoyaki kei na kena nanumi tiko na sere ni noda matanitu. Au kerea meda sa na tucake, au kila ni ra na vakarau sobu na noda vulagi dokai. Let's all rise. Please be seated. Officers on all ranks on parade. May I first of all thank you most sincerely for the honor accorded to government this morning as we gather to celebrate Ratu Sir Lala Sukuna Memorial Day, and we observe it as a public holiday while you have been called to duty. And that we thank you. We also remember those around the country and deployed overseas who work under very testing conditions and life-threatening conditions in some cases, as we celebrate today. We honor them, we send our greetings to them, and we thank you officers in all ranks on parade today. Parade Commander, you may now dismiss. Thank you very much. Parade, we march off in color groups. Number one, tranquility. Parade. Parade. Stand. Parade. By the front! Quick march! Dua tale mada na noda vakasausau levu, vakavinavinakataka na noda tiko rawa vata kei keda na mataka nikua. Vinaka ni ra sa suka tiko yani na noda mataivalu kei na noda ovisa. Da kidavaka saka tiko na turaga na iliuliu ni noda matanitu ni sa ra tiko rawa vata kei keda ena mataka nikua. We welcome our chief guest, the Honorable Prime Minister, who is with us here this morning. After this, as soon as our officers fall out, we'll ask our talatala to have a short devotion as we proceed with today's program. Vinaka. Vakasausau, da vakasausau. A dua saka mada na noda lotu, sa kerei saka meda cuva vua na Kalou ena masu. Kemuni Jiova na neimami uluvatu, na neimami vu ni bula, na neimami kaukauwa. Na Kalou sa bula, vakataki koya ga. Sa tiko ena ivakatekivu, sa bula tiko e loma ka tawamudu. Keimami tekiduru ena vakarokoroko, ena vakacaucautaka na yacamuni Jiova ni lewe vuqa. Sa kilikili tiko mo ni dokai ena matadra na ivavakoso yalosavasava e lomalagi kei na vuravura tale ga. Ena mataka tale edaidai, ena siga ko ni sa lokuca ka vakarautaka kei na kena draki, me vakayacori kina na vakarokoroko kei na nomuni dokai ena cakacaka ni nomuni veivakarautaki. Ni sa bera ni ra buli ena nomuni serau na kete, sa bera ni ra kacivi ka ra vakatabui ena inaki kei na itavi. Keimami veivakananumi kina ena iluku ni siga oqo. O ni sa kilai ira, o ni sa digitaki ira tale ga me ra liutaki keimami mai ena dua na gauna, na itukutuku kei na lalakai e curiti vakamatau vata na kena itabe, me vakarautaki kina na vanua ko Viti ena cakacaka ni nomuni veidusimaki kei na veilumuti, ena veiliutaki, ena maroroi kei na laveti i Viti ki na nona veigauna sa oti yani, ki na gauna keimami tu kina ena nomuni serau, me keimami vakananuma lesu kina na itavi levu ni veitalai kei na veikacivi o ni sa veilumuti kina. Keimami vakarokoroko ena siga oqo ni ra cabe bula tiko mai na vulagi dokai ena vuku ni siga oqo kei na kena ivakananumi, mai na veiliutaki vakaturaga ni matanitu, turaga na Prime Minister, a vaka kina turaga na Tui Macuata, Tui Bua, Tui Labasa, o ira lewe ni vuvale vakapalimedi, na cakacaka vakamatanitu, na vuvale vanua, na lewe ni vanua, kei na dui tavi tabana ni cakacaka vakamatanitu. Keimami cuva vata tiko ena vakarokorokotaka na nomuni siga oqo, ena vakananumi na dua na bula vakaturaga e yaga ni ko ni serauna tiko ka ukucavutaka mai ena iukuuku, ena mata ni kilagi, ena nomuni serau tabu vakalou, me ra ititoko ka mata ni kilagi ni dua na dela ni gauna, me ra tiko ka ra vakaraitaka mai ka kauti keimami mai na veigauna e curumi mai, me yacova na gauna ni veisau keimami sa donumaka tiko edaidai. Keimami sa cavuta tiko kina na neimami vakarokoroko kei na neimami vakalevulevui kemuni. Lord Father Almighty, Elohim, the self-existent God, the omnipotent, omniscient and omnipresent, the creator and the sustainer, the provider, Jehovah Jireh, the protector and the nourisher. El Shaddai, the one who changes times and seasons. He removes kings and raises up kings. He reveals deep and secret things. He knows what is in the darkness. The light dwelleth in him. Let him be praised among the angelic hosts, heavens and earth. Declare his mighty name. He who is in control from the beginning to eternity. Lord, thank you for this special day, the brightness of your love and grace of all who are here to witness the commemoration of our heroic national leader this morning. We thank of all those who are present this morning. This commemoration It marks how history is made and written. It marks also the history has its meaning formation. It marks also the understanding through narration, the historical event of its meaning and its formation in that identity and identification through and us who are here, who brought us from the realm of chaotic contingency. It is a form in which both the innermost self and events which are expressed through the life of a historical figure, a national father, a magistrate, and a leadership. Lord, we pray for this day that your mercy, your love and favor be with us this morning and bless this occasion as we proceed on in whatever activities that we bound up in our presence this morning. We ask all these things in Jesus' name. Amen. Ladies and gentlemen, we thank our Reverend this morning. Now we will be garlanding our chief guest. Our chief guest this morning is none other than the Honorable Prime Minister, and we are thankful for his presence, and we are also thankful for the opportunity he has taken to be here with us this morning. Once we garlanded our chief guest, our chief guest will be delivering his keynote address this morning. As we are garlanding our chief guest, we welcome our diplomatic corps that have just joined us this morning, and we thank them for their presence and for availing themselves to be part of this auspicious occasion. Sa tiko na turaga Tui Macuata, Peresitedi, Commander in Chief vakacegu ni noda vanua. E tiko tale ga i tiko vakaturaga i Cawanitabua. E tiko a nona turaga Tui Bua. E tiko a turaga ena marama, cauravou, goneyalewa, i ragone. Vakavinavinaka vakalevu ni da tiko rawa na siga vinaka nikua. Au na vosa tiko vakavalagi. Ia au roa, au doka tiko a nomuni tiko. So ena sega beka ni vakamuria sara vakamatailalai e vosa vakavalagi. Me da vakavinavinaka, da vakananuma na siga nikua. A gone turaga a Tui Lau sa bale, turaga i Talai sa bale, Ratu Sir Josefa Lalabalavu Vanayaliali Sukuna. Dua turaga vuli vinaka. Dua turaga yaloqaqa ena buca ni valu. Dua turaga dau veiqaravi. Dau tuvatuva vakamaqosa sara. Da na vakananuma tiko nikua ena cavuti tiko na veivosa vakavavalagi eso. A vosa ni veidokai. Da vakananuma tiko ina a nodra bula. Ni da mai sogo, da marau tiko nikua, da cegu mai na cakacaka. Da nanumi ira a sotia, a ovisa, a vuniwai, a nasi. O ira na qarava tu a veicakacaka eso, era na sega ni vakacegu rawa nikua. Era na tomana tiko na nodra itavi. Ni da marau tiko, da vakacegu tiko, me da nanumi ira. E ivakarau ni cakacaka era cakava tiko ena gauna oqo. Sa ivakarau tale ga ni veiqaravi e vakaraitaki na turaga oqo ena nodra gauna ni bula. Era veiqaravi ena siga ena bogi. Gauna ni vakacegu e sa cakacaka voli ga. Sa mai raica tu nikua a vua ni nodra raiyawa, yalomatua, na cakacaka ni veiliutaki. Da vakavinavinaka, da vakavinavinaka vakalou. Soli mai vei keda e dua turaga vinaka, dau veiqaravi. Da raica tu nikua, da sotava tu nikua a vinaka ni veika eso e tuvana tu me baleti keda. Toqo a turaga a minisita ni veika vakaitaukei, na itovo makawa, na itovo rokovi, itovo vakavanua, ena maroroi e tutu ni veigauna sa oti, me baleti keda ena gauna oqo, me da maroroya me baleti ira era muri tiko mai. Da vakavinavinaka ni tiko rawa, eratou a vo ni minisita eratou tiko, da mai soqo vata kei keda i Labasa, ena marautaki vakavanua o Viti. A national celebration qo, me baleta a turaga italai sa bale, Ratu Sir Josefa Lalabalavu Vanayaliali Sukuna. Dua vakoroi na veiliutaki, vakoroi na buca ni valu, turaga raiyawa. Sa dodonu me da vakadewataki tiko e ivakarau oqo me baleti ira era muri tiko mai. Me dua tiko noqu itavi na vosa ga baleti eda, da sega beka ni vakamuria vakarawarawa a vosa vakavalagi. Au via talanoataka ga e dua italanoa baleti tu ga mai na vatu. Na gauna sa vakabau kina na nodra ituvatuva turaga oqo me baleta ilavo musu i Niniu. Dua a qase ni Navatu sa raica ena sa musu e sau ni niu. Ia sa lai raica tale ga ena sa maroroi me baleta veigauna mai muri. A qai volavola ki vei Jala Vasukuna. Ia saka. E vola na nona vakayatuyatu ni vakavinavinaka me baleta ilavo musu ni niu. Ira sara sa qai mai saini toka J.C. Manuku Wekamuni. A qase ni Navadra mai Navatu. Au talanoataka tiko oqo. Wavoki mai e turaga italai sa bale e dua gauna. A qai tukuna na turaga bale Ticau, dou mai Navatu dou lai warai na i Matukunea. Sa vatavata me na colati mai na ivanua. Colati tale ga yani ni sa na lai vodo. Sobu mai, bau dredre toka. Vo a vanua, balavu a vanua ratou lako vaya. Ni sa lesu, sa ua a vanua. Sa soti ni balavu a vanua ratou lako vaya, ia vakalailai ga sa titobu mai. Ra qase Navatu, ra keimami qase lele'a tu ga, e. A turaga oqo tu sara i liu. A dabe toka ena idabedabe, vakavatavata oqo a turaga italai sa bale. Sa kila tiko o J.C. Manuku sa cola tiko tiko. Qai tukuna o Ticau, dou elea sara yani vakatitobu, mai vanua titobu a waqa. Sa via lea sara tu ga turaga oqo, sa vola sara tu ga yaco i qara ni ucu na wai. A qai raici mai a turaga, a qai raici. Oi, ni sa nona ivola mada o J.C. Manuku vei ira tu, na sa qai vola toka P.S. O cei sara mada o Jala Vasukuna? Qai lai rai sobu mai a turaga italai sa bale, J.C. Manuku. O sa qai kilai Ratu Jala Vasukuna. Qai boreta mai a qase ni Navatu. E dua ga italanoa baleti keitou. Na 1958 a bale na turaga oqo. Au vuli tiko i Bucalevu. Noqu qasenivuli niu, o Ratu Kini Cimuri. Nona lewe ni vale o Disova. Nona sa leqa na turaga oqo, sa qai gadrevi mai o Disova me tio tale ga ena vanua ni soqo. A rau qai lako ruarua, me sa qai cegu tu, me were tavioka tu ga me Bucalevu, me yacova ni rau sua tale mai se Gavuli. E dua ga au na marautaki vei keimami. Au raica ga vakadua turaga oqo, a lako yani na vatu, qai soqo na vatu taucoko, tukuna mai a turaga Tui Cau qai ca ena ravoravo. Se Vuitavu se cava yaca ni vakalolo oqo ena veivanua e Viti. Au tu ga mai e sa ni orivuli, e sa ni vale ni tamaqu. Au sa gone lailai sara ena gauna ya. Sa ca mai a ta'i, sa au mai a vakalolo oqo, bau mai tovolea tu. Tukuna sara ga tamaqu, sa ua siti. Au tukuna me ua na ua, ta, da ana ga. Sa rui ana vina. Na gauna balavu, i lai tu mai na vatu, e vosavosa oqo me ua na ua, da ana ga. Me dua tiko ga noqu italanoa lealea, tevu tiko ena noda soqo ni ua, ka vatu oqo e rere levu. Thank you, Turaga Tui Macuata, Turaga Tui Bua. Respected chiefs, cabinet ministers and assistant ministers, members of the diplomatic corps, distinguished guests, ladies and gentlemen, a very good morning to you all. Today we gather with gratitude and pride to honor one of Fiji's greatest sons, Ratu Josefa Lalabalavu Naileali Sukuna, Knight Commander of the Order of Saint Michael and Saint George, Knight of the Most Venerable Order, Most Honorable Order of the British Empire, was a Fijian chief, a scholar, a soldier, and a statesman. He was born on the 22nd of April, 1888, and died on the 30th of May, 1958. He was a Turaga ni Talai ni Kovana, as Secretary of Fijian Affairs and Speaker of the Legislative Council from 1956 to 1958, which was the year he retired and proceeded overseas on his leave and died on board the Arcadia in the Indian Ocean. On his traditional chiefly status, he was a Turaga na Tui Lau. Ratu Lala Sukuna was accredited as a man of two worlds. He was the bridge between the Fijian historical past and the modern world, and almost single-handedly, he was responsible for the formulation of the Fijian administration, the Native Lands and Fisheries Commission, and the Native Lands Trust Board. He was a visionary leader whose legacy continues to inspire us and guide us today. It would be remiss of us. In fact, it would be our sin against the future generations if we do not pass on the values of life he demonstrated during his 70 years in this life. This year's theme, celebrating visionary leadership in the North. We're celebrating this here in Labasa, vanua vakaturaga o Macuata, the North. And as we celebrate, it allows us to reflect on the qualities that made Ratu Sukuna a revered statesman. More importantly, how he can instill those same values in us of this generation, and we pass them on to generations to come. Grooming future leadership in the vanua, lotu, and matanitu. Ratu Sir Lala's greatness did not arise in isolation. He was shaped by the nurturing hands of a family, a chiefly heritage, his faith, and education. His father, Ratu Joni Madraiwiwi, played a key role in laying the foundation of discipline, service, and leadership in the life of Ratu Sir Lala Sukuna. It is therefore our duty today, as custodians of the vanua, the lotu, and the matanitu, to ensure that our children are guided in the same way, that they are taught to serve, they are taught to lead with humility, and to act with wisdom and compassion. I'd like to underline this point. It is our responsibility to share and guide the generations that are coming up with what was imparted to us by our past leaders and forebearers, by our very own examples to them. We are the demonstration of change. We are the demonstration of values. We are the demonstrations of leadership and society that we seek. In this light, we shall not wait for leaders to emerge. We must make a deliberate decision and effort to identify and raise them, mentor them, and walk with them from their formative years until adulthood. The strength of tomorrow's Fiji lies in how we raise our children today. His education and journey from Rakiraki to Oxford. Ratu Sir Lala Sukuna's path from the small town of Rakiraki to the prestigious halls of Oxford University proved that education knows no bounds when pursued with determination and discipline. In his story, we see that geography and circumstances should not and must never limit our ambitions. We must continue to invest in the education of our young people, more so in our rural and maritime regions. Every child, no matter where they are born, deserves the opportunity to dream without boundaries. And they deserve our support to achieve those dreams. In his life, in relation to commerce and agriculture, building a resilient economy. Ratu Sir Lala Sukuna was not only a scholar and leader, he was also a strategist. He understood the importance of using our natural resources wisely. He championed agriculture as the backbone of our economy and believed in the potential of commerce to transform lives. Our future is in the very use of our own land and the sea and the very resources given to us by God. This is the base and springboard from which we rise and on which we stand on our own two feet today. And today we look to diversify and strengthen our economy. We must return to those principles. We must return to investing in agriculture, supporting local businesses, and ensuring that economic growth reaches every corner of our islands, especially in the north. I appreciate the presence of the CEO of iTaukei Lands Trust Board, any officials from the ministry. Dou bula vinaka. Dou veiqaravi ena yalomatua. Dou veiqaravi ena yalo vinaka. Dou veiqaravi ena gugumatua. Ena ligamudou kei na nomudou vakavakadewa. Sa na vakatautaki kina na nodra bula qaqa na lewe ni vanua iTaukei era muri kemudou tiko mai. Preserving culture and tradition. Na itovo, na ivakavuvuli kei na vosa dina ni vanua. As we progress, we must also protect what makes us uniquely Fijian. Ratu Sir Lala Sukuna valued and preserved our culture and traditional knowledge. He understood that the strength of our identity lies in our customs, our language, in our way of life. We must teach our children the ways of our people: respect, deference, hard work, thinking of others, of integrity and dignity. Na itovo kei na ivakarau ni veidokadokai, ni veidokai, ni veikauwaitaki, ni gugumatua, kei na vosa dina ni vanua. Let our culture be the fountain of our uniqueness, and our homes, our schools, and our communities be places where culture is lived and passed on with pride. Commitment and sacrifice. Ratu Sir Lala Sukuna did not have it his own way as a young man. He was not given things on a platter. His decision for the direction he took in life was deliberate. He knew the costs. More importantly, he understood what the costs were if he did not follow those ways pointed out for him. It was from the pains of his labor in his early childhood and schools, at the corridors of Oxford, at the battlefields in France, in the valleys, over the hills, across the reefs of our hinterland and islands throughout Fiji, that inspired and sustained his desire for goodness for his people. He learned the ways of colonial powers. He built into the reality of a system of policies and laws to protect and tradition Fijians into modernity, into modern times. Material wealth never featured in his personal life, in his personal equation. Pride never ruled his will, but the love for his country and his people. Those were the driving forces in his life. This was his destiny. He stayed true to it to the very end. As we honor Ratu Sir Lala today, let us not only look back in admiration, let us look forward with purpose. Let his life remind us that leadership begins with the self, that us, it begins at home. That knowledge and hard work can take us anywhere. That our land can sustain us, and that our culture defines us, because it is God-given and inspired by God Himself. May we continue to raise leaders like Ratu Sir Lala Sukuna, visionary, grounded, and devoted to the land and its people. In Ratu Sukuna's life, we honor the Creator who gave us this land. To him we give glory for a son of the land whose life was very well lived. May God bless Fiji. Vinaka vakalevu. Vinaka, au na kerea me dua tale mada na noda vakasoso levu. Let's give a big round of applause to our chief guest this morning. Talei tiko na ibole ni na ikau ni noda sa marautaka tiko na Ratu Sukuna Day na yabaki qo. Na cibitaki ni veiliutaki raiyawa ena vualiku. Na vakavinavinaka ni ra tiko rawa na turaga na Prime Minister vata kei keda. Era cavu saka yani ena vualiku. Da vakavinavinakataka na itukutuku sa rogo vei keda ena mataka ni siga nikua. Ni ra dabe saka tiko na turaga Prime Minister, to our invited diplomats who are here this morning and to our honorable ministers. There'll be two meke groups performing for us this morning as we commemorate the long week of Ratu Sukuna Day celebration. The first meke group is from the village of Lomaloma in the province of Cakaudrove, and we are of Macuata, and we are inviting them if they can take the ground this morning as we entertain our chief guest as we proceed with today's program. Vinaka. Dua mada na noda vakasausau levu vei iratou na wekadatou mai Lomaloma. Kila ni sa oti e dua na gauna balavu, da qai sarava tale tiko na kena vakabulabulataki na meke ena kena vakasukai lesu mai na soqo ni Ratu Sukuna Day. Dua na noda vakavinavinaka. Vinaka, dua tale mada na noda vakasausau vei iratou na wekadatou mai Lomaloma. Ni oti tiko na matameke ni koro vakaturaga Lomaloma, era na vakatarataki keda tale tiko ga ena siga nikua na gonevuli ena koronivuli na Navatu Secondary School. Ka ra vuli tu kina na gone ni koro vakaturaga ko Navatu, Korolau kei na koro Nasavusavu. Da nanamaki tiko ni da na sarava e rua na matameke oya ena mataka nikua. To our diplomatic corps, to our honorable ministers, and to our invited guests this morning, there will be two entertainment groups that will be entertaining our chief guests. The first one, they are currently in the ground, and the second one, they will be from Navatu Secondary School. So we are looking forward to see those two entertainment groups entertaining us this morning. Vasausau, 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 da vakavinavinakataka tiko na matameke vakatarataki keda tiko nikua. Dua tale mada na noda vakasausau levu. Da vakavinavinakataka tiko ni rawa ni da vakatarataki tiko ena mataka nikua. Let's give a round of applause to the group that is performing for us this morning. Dua mada na noda vakasausau levu. Vakavinavinakataki na matabeke vakatarataki keda tiko ena mataka nikua. Ra vakatarataki tale tiko ga kina na noda vulagi dokai. Au kila ni da na rai ena loma ni rara sa vura tale tiko ga na ikarua ni matabeke na vakatarataki keda tiko ena mataka ni siga vinaka nikua. Na matabeke tarava ena vakatarataka tiko na noda vulagi dokai, na matabeke ni koro vakaturaga, ni koronivuli vakaturaga na Navatu Secondary School. ka ra vuli kina na gone era cavutu mai na koro o Drekeniwai, o Naweni, o Vunidawa, o Nasinu, ka ra na mai vakatarataki keda tiko ena vuku ni kena marautaki tiko na soqo ni Ratu Sukuna Day ena mataka ni siga nikua. Ni oti saka tiko na nodratou meke na nodatou gonevuli ena koronivuli ena Vatu Secondary School. Ena qai musuka tiko na noda vulagi dokai na keke ni Ratu Sukuna Day. Ni na bera ni na qai dua tiko na vosa ni vakavinavinaka ena qai tau saka tiko vei ira. Me vakacava, me baleta saka na itavi levu era mai qarava ena vuku ni mataka ni siga nikua. Our next meke group coming up is to our diplomatic corps and to our invited guests. They are already from Navatu Secondary School. It's a special meke group because it's where our Honorable Prime Minister hails from. So children of Drekeniwai, Vunidawa, Nasinu, Korolevu attended Navatu Secondary School and also Korolau and Nasavusavu. So we welcome them to the ground here at Subrel Park this morning. Mada na noda vakasausau levu. Vakasausautaki mada na koronivuli o Navatu Secondary School. Vakasausautaki, vakavinavinakataki na vanua Naqoro Vakarua ni veitokoni tiko mai. Nodra susugi tiko na luveda, rawa ni ra tiko rawa ena mataka ni siga nikua. Dua tale mada na noda vakasausau, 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 vakasausau. Dua mada na noda vakasausau levu. Na gaunisala balavu e muri mai, me kau mai na matameke qo, meda mai vakatarataki kina ena mataka nikua. Da vakavinavinakataki ira na gonevuli ena Navatu Secondary School ni ra tiko rawa vata kei keda ena mataka nikua. Dua noda vakasausau levu for diplomatic corps who are here with us this morning. The Fijian traditional dance that you are witnessing is known as Seasea. It's performed by young ladies of our Fijian community or iTaukei community. So currently on the ground we have students of Navatu Secondary School. Navatu Secondary School, they are performing a Seasea for us this morning. Dua mada na noda vakasausau vei iratou na vakatarataka tiko na noda meke ena siga nikua. Totoka na veilutuki ni domo da rogoca tiko. Da vakavinavinakataka tiko na matameke ni Navatu Secondary School. Vinaka, vinaka ragone, totoka na meke na mataka nikua. Da vakavinavinakataka tiko na koronivuli na Navatu Secondary School. Vei keda eda tiko rawa na noa, da vakatarataki tiko mai na matameke mai na tikina vakaturaga o Navakasiga. Da vakavinavinaka ni mataka nikua ra tiko vata kei keda na gonevuli na Navatu Secondary School. Vei keda ni se qai gole tiko mai rara, vakatarataki keda tiko na mataka nikua na matameke ni koronivuli na Navatu Secondary School. To those of you who just join us and those who are watching online, the meke group that is currently entertaining us is from Navatu Secondary School. Dua mada na noda vakasausau levu. Vakasausau, vakasausau, kila ni siga marautaki tiko na siga nikua, soli tiko na kena draki, ra tiko vata kei keda na iliuliu ni matanitu. Da vakavinavinaka ni ra tiko rawa na gonevuli ni Navatu Secondary School ena mataka nikua. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, da vakasausau ra gone, vakasausau. Vinaka vakalevu. Da vakavinavinakataka na nodratou tiko rawa na matameke ni Navatu Secondary School. Totoka na nodratou isulu ni meke na mataka nikua. Vakavinavinakataki tale ga na vakatara. Vei kedatou na gone yalewa datou meke, vinaka vakalevu, totoka na mata ni meke na siga vinaka nikua. Vei keda eda vakarorogo saka tiko ena rara na Subrail Park, au kila ni na qai dua tale tiko na matameke ena loma ni yasana vakaturaga o Cakaudrove mai na koronivuli na Nukubolu Primary School. Ratou na vakatarataki keda tiko. Ia na gauna mada ga oqo au kila ni ratou sa na vakasuka tiko yani na gonevuli na Navatu Secondary School. Sa ra na sureti na turaga na vulagi dokai, vata tale ga kina na turaga na Tui Macuata, na itikotiko vakaturaga i Caumatalevu. Vata tale ga kina na turaga talai, na minisita ni veika vakaitaukei. Ena kena musuki saka tiko na keke ni siga ni sulu. Na keke ni Ratu Sukuna Day, ena mataka ni siga vinaka nikua. Kau nuitaka saka tiko vei keda eda vakarorogo saka tiko mai. Eratou vakarau tale tu ga na noda mataivalu, vata tale ga kina na matabani ni ovisa. Ratou na rawa ni vakatarataki keda tiko. Au kila ni so se ra qai kele tiko mai na basi, vakarautaki tiko ena vuku ni soqo ena siga nikua. Au nuitaka tiko ni da na vakarautaki keda tale tiko ga mai meda mai sarava. Ciqomi tale tiko ga na itukutuku ni na dai dua tale tiko ga na serekali e qaravi tiko ena mataka nikua. A vakarau qaravi tiko na musuki ni keke. Kerea me dua na noda vakasausau levu. Vakavinavinakataka na iliuliu ni matanitu, vata tale ga kina na turaga na Tui Macuata. The Honorable Prime Minister, Mr. Sitiveni Ligamamada Rabuka. On behalf of everyone gathered here today, we extend our deepest and most heartfelt thanks to you for being our chief guest at this momentous celebration of the Ratu Sukuna Day here in Labasa. Your presence is a true honor, and your address today was both powerful and timely. You reminded us of the profound legacy of Ratu Sir Lala Sukuna, a legacy rooted in commitment, sacrifice, and unwavering service to our people and our beloved nation. You spoke passionately about the perseverance of culture and tradition, and about the importance of nurturing leadership that begins within our homes and communities. You reminded us that Ratu Sukuna's example is not confined to history. It is a living standard for how we should lead and live today. Vinaka saka vakalevu, Honorable Prime Minister, for your wise words, your continued leadership, and for honoring us with your presence on this special day. We also extend our sincere appreciation to His Excellency Ratu Wiliame Katonivere, the former President of the Republic of Fiji, for being with us today and for enduring support to the people of Fiji. To the honorable members of Parliament, members of the Diplomatic Corps, distinguished guests, thank you for joining us and standing together in unity to honor one of Fiji's greatest sons. Our special and heartfelt thanks and acknowledgement to the traditional leaders. We give thanks to the Vanua o Caumatalevu for graciously hosting this year's celebration, and in particular the Vanua o Waisavulu, na Turaga na Tui Labasa, for generosity and support in welcoming us into your land. We also extend special thanks to the Vanua o Lalagavesi, vua na turaga bale na Tui Cakau na iSokula, na vuvu ni vanua vakaturaga saka o Cakaudrove, to the Vanua o Cakaunitabua, vua na gone turaga bale na Tui Bua, for co-hosting this important event. Your unity and leadership in making this celebration possible speaks volume of the strength of our vanua and our shared commitment to the legacy of Ratu Sukuna. To the people of Labasa and the wider public, vinaka vakalevu for coming in large numbers, for your warm hospitality, and for your unwavering pride in this celebration. Finally, thanks to the organizing committee, performers, volunteers, and everyone who worked tirelessly behind the scene to make today a success. As we bring this occasion to a close, may we all continue to be guided by the example of Ratu Sir Lala Sukuna, to lead with humility, to serve with integrity, and to preserve the heritage that define us as Fijians. Vinaka vakalevu. May God bless Fiji. Dua tale na noda vakasausau levu ni ra sa vakacegu tiko na noda vulagi dokai kei na nodra sa vuvura tale mai na matabani ni noda mataivalu. Da vakavinavinaka ni ra tiko rawa vata kei keda ena mataka ni siga nikua. Labasa, vakasausau, vakasausau. Kila na yabaki mai qo, da na sega ni kila na vanua cava ena qaravi kina na Ratu School Day, da vakavinavinaka ni da nanumi ena yabaki qo. Da vakavinavinaka ni ra tiko vata kei keda na noda matabani ni mataivalu, dodonu meda na vakasausau tiko, da vakavinavinaka. Kila ni taubale tiko yani na noda vulagi dokai, da vakasausautaki ira na noda iliuliu ni matanitu. Na tiko rawa vata kei keda ena siga nikua, da vakavinavinakataka na nodra ciqoma na veisureti mera mai vulagi dokai ena soqo ni kena vakananumi tiko na turaga na Talai sa Bale, Ratu Sir Lala Sukuna. Vakasausau, vakasausau, totoka na vakatasuasua ratou qarava tiko na matabani ni noda mataivalu. Au kila ni ratou sa vakarau tale tiko ga ena yasaqu imatau na matabani ni noda ovisa. A cavuti tiko na vakavinavinaka na nodra tiko rawa ena vuku ni soqo ena mataka nikua. oti na nodratou vakaitavi na mataivalu, ratou tiko mai na Kerei me vakarau sara mai na matabete ni koronivuli na Tutuku Primary School. Kei Nukubolu. Da na sureta tiko na mataniti kei na Vaturova. Ena dua tiko na nodra serekali vei keda ena mataka nikua. Serekali me baleta na turaga na Talai Saba. Dua na noda vakasausau vei ira na noda matabani ni mataivalu ni noda vanua. Vakasausau, vakasausau, vakasausau. Sau tiko, sau tiko, sau. Vakavinavinaka tiko kei na tabacakacaka ni ovisa, na nomudou ni matanataki tiko na vakatoka ena Bua Clan, na vakayawa. Na marautaka vata e Labasa. Ena basi ko na marautaka tiko na vakananumi vata na turaga talai sa baya. Ia na liu tu mada na noda rogoca na vosa mai vua na koronivuli, au sa tiko. Ra na vakaraitaka tu mada na veika sa tu na ka mai na qasenivuli. Ia na qasenivuli mai vakavakataki keda ena siga vinaka nikua. Ni oti ya eda sa na qai tomana ena kena saravi na veimatameke totolo. Au rogoca ni dua sara na matameke qo sara tiko mai Mali. Eda na sarava nikua. Op, Labasa. Sau tiko Labasa, sau tiko, sau tiko, sau. Dua mada na vakasausau, vakasausau. Sia tu ga Labasa. Ma. Ho, ho. E lailai beka na daumeke tu i Labasa, e lailai. Ni uvuca qori, ni uvuca sara, ni uvuca. Vakasausau, vakasausau tiko, vakasausau. Marau, da vakavinavinaka ni ra tu na kena dau. Era dau vakamarautaki keda. Qai salavata tu na kena kata na siga e Labasa. Kati qai mosimosi. Naka Labasa. Dua tale mada na noda vakasausau kei na tabacakacaka ni ovisa ena vuku ni vakatasuasua totoka eda mai vakadinadinataka tiko e Labasa. E cava me vakadua tale? A yabaki beka mai qo. Ia nikua da sa na vakarau vakanamata yani ni bera ni da na qai sarava na veimatabeke sa tuvai tiko. Da sa na vakarau rogoca yani qo na vosa. E dua na vosa sa vakarautaki toka ena qo vei ira na veikoronivuli era vakaitavi, kila ni nodatou vanua ni veiqaravi qo ena yasana e tolu era tiko kina ira na veikoronivuli era vakaitavi. Nikua eda na rogoca kina na nona vosa e dua na cauravou. Cauravou ni Bua, ena mai vakaitavi tiko vei keda turaga na liuliu ni matanitu vata kei ira saka na vulagi tokai ni tiko saka nikua. Qo ira saka na rua saka na gonevuli rua vakaitavi era matataka mai na veikoronivuli kece ena rua na yasana, Bua vata kei Macuata, era na vakaitavi tiko vei keda me baleta tiko na ulutaga eda marautaka tiko ena yabaki qo, na kena cibitaki, kena veiliutaki raiyawa ena vualiku. Celebrating visionary leadership in the North. We are about to hear from two students, one from Bua and one from the province of Macuata. They will be elaborating on our theme for this year, celebrating visionary leadership in the North. Ladies and gentlemen, let us welcome David Diaukula from Ratu Luke Secondary School. Na cauravou oqo e gone ni Wainunu, Buinikadamu. Dua mada na kena vakasausau vei David Diaukula, matataka tiko mai na koronivuli Ratu Luke Secondary School. Proverbs 29:18 mention, "Without vision, people perish. Without vision, people perish." Tell me, have we perished, Fiji? Have we perished? I tell you today, not for a long shot. The chief guest, esteemed panel of judges, invited guests, fellow orators, and my dear audience. Today, in honor of celebrating one of the most distinguished visionary leaders of our country, I am honored to stand here before you to speak on the theme, Celebrating Visionary Leadership in the North. I repeat, celebrating visionary leadership in the North. In my speech, I will describe what is visionary leadership, celebrate Ratu Sukuna's life and the life of the leaders in the North, and finally, remind us all why we need visionary leaders. To begin with, what is a visionary leader? According to Langberg 2020 in his article, Visionary Leader Explained by a CEO, a visionary leader is a person who has the ability to be able to imagine and picture the future. One such leader was Ratu Sir Josefa Lalabalavu Vaniyaliyali Sukuna. You may be asking, dear audience, what are some of Ratu Sukuna's contribution to this country? One of his most significant contribution was the establishment of Native Land Trust Board in 1940, which is now known as the iTaukei Land Trust Board. He had recognized the importance of land to indigenous Fijian and sought its promotion while protecting its sustainable use. Ratu Sukuna believed in the potential for unity in division, a vision that contemporary Fijian society and also helped foster a sense of social cohesion. As a proud Northerner, I am honored to state here that Northern Division is home to several of our country's most distinguished leaders. For time purposes, I will only highlight some of these leaders. The most visionary leader of the North was His Excellency Ratu Sir Penaia Ganailau. He had recognized the widening development gap between Viti Levu and Vanua Levu. Through his leadership, he encouraged establishment of government offices and public services in the North, laying the groundwork for Labasa to evolve into a key administrative hub. This move not only brought services closer to the people, but also signaled that the North mattered and its people and its potential was just as valued. As historian Bridglal, 1992, explained in his book Broken Waves, Ratu Penaia's effort played a crucial role in addressing a regional inequality by promoting policies that brought national attention to underdeveloped areas like Vanua Levu. Building on that legacy today is another son of the North, Jharhan Jeth Singh, a notable Indo-Fijian political leader born in Labasa. He has served both as a major member of parliamentary and now leads as the Minister for Multi-Ethnic Affairs and the Sugar Industries. In March 2025, Mr. Singh oversaw the contribution of over 532,000 ingrates to 78 community-based organizations across the Northern Division. These grades, they are not just numbers on a balance sheet. They represent real investment in people, in culture, and in unity. From the chiefly province of Bua, one of the leaders that has provided tremendous contribution to the development of the lives of the people in the North is Assistant Minister of Agriculture and Waterways, Honorable Tomasi Tunabuna. On the 13th of August 2024, he initiated a two-day workshop named Farm to Fork in Savusavu. This workshop was aimed at cultivating a healthy relationship with the land, sea, and communities, promoting a destination for authentic culinary experience. Before I end, I would like to remind us all why we need visionary leaders through a poem from Mayam Antonmi 2024, titled The Beacon of Hope. In the night of despair, their light, a beacon of hope shining bright. Their words lift us to new heights. In their presence, our spirit ignites. With heart full of empathy, they inspire with sincerity, spreading hope with clarity. Leaders, the new term for humanity, guiding soul with gentle might. In their vision, we take the flight. In their wisdom, our future's bright. Leaders, our guiding light. Dear audience, as we reflect on these virtues, I would like to remind us all that leaders illuminate the path forward with courage and compassion. May Fiji continue to celebrate such individuals and nurture future leaders who embody these values. By doing so, we ensure inspiration for generations to come. Thank you, vinaka vakalevu, dhanyavaad, and shukriya. Let us give a round of applause to David Yakula. And David, the Prime Minister will be giving a token of appreciation for participating in this year's oratory contest. Thank you, David. And we ask everyone to give another round of applause to David Yakula. And our next orator is a young lady by the name of Vinishka Dutt. This young lady may not need introduction because she will introduce herself to you. And she attends Saint Mary's Primary School. And we ask everyone to please give a round of applause to Vinishka Dutt. Ena nona rai voto o Joni ena Vakatakila wase 14 ena tikina 13. E a tabau e na ena rorogo. Ia ka o rogoca e dua na vosa mai lomalagi. Sa kaya mai vei au, vola. Sa kalougata mai na gauna oqo ko ira na mate era sa mate ni ra sa tu vata kei na Turaga. Sa kaya na Yalo Tabu, io, me ra vakacegu mai na nodra cakacaka, ka muri ira na nodra ivalavala. O yau Bea. Ni au sa tiko sobu Bea vata na itau ei Bolatagane, na turaga na Tui Macuata, na peresitedi vakacegu ni noda vanua lomani o Viti, saka. Ni au sa tiko sobu na turaga na Prime Minister ni noda vanua o Viti, Honourable Sitiveni Rabuka, saka. Da au ni tabua turaga na Tui Bua. Ni sa tiko sobu na veiliutaki ena veitabana vakamatanitu. Ni tio sobu na ivalesilesi ni noda matanitu o Viti. Dou tio na turaga, marama ni lewa. Neitou ani, turaga, marama, cauravou, ei na gone yalewa, me au sa bula sia. And a very warm greetings to you all. Taumada, au cavuta na ere veivosoti ni na veicuru mai tiko na noqu vosa au na vosa ina na siga levu ni ua. Today, I stand with a profound pleasure to elaborate more on the theme for Ratu Sukuna celebration, celebrating visionary leadership in the North. Before I dwell on the theme, please allow me to introduce myself. Na yacaqu o Viniska Dat, au vasaturaga ena matavuvale mai Sevaci, Vaturova, Cakaudrove. Au a ati meu bati turaga. Au wili ena matakali o Ravunivatu ena yavusa o Ravunivatu. We are gathered here today not just to honor a man, but to walk once more through the footprints he left in the sand of our islands. We remember a man whose life defined not only leadership but identity. We gather to celebrate the life and legacy of Ratu Sir Joseph Lalabalavu Vanayalele Sukuna, a chief, a soldier, a scholar, a statesman, a visionary leader whose footsteps became the foundation of our beloved Fiji, a symbol of iTaukei resilience, dignity, and responsibility. As he once declared, and I quote, "Eda na sega ni kilai na iTaukei kevaka ena sega mada ni dave e liu na noda dra," unquote. Fijians will never be recognized unless our blood is first shed. These are not just the words of a warrior. They are the words of a man who believed that true identity is forged in sacrifice, that our place in this land and in history must be earned through service, not merely inherited through status. Ratu Sukuna was deeply rooted in the vanua, but not confined by it. He understood that true chiefly leadership required more than birthright. It demanded wisdom, courage, and the ability to see beyond the village, beyond the island, into the future. In his own words, he said, "Eda tamata ni vala, ia, eda besetaka na veivala." We are the warriors at heart, though we hate war. He knew the strength of the iTaukei people, but he taught us that strength must be turned by peace, and that dignity is not in domination, but in discipline. This is the essence of the iTaukei way. Na veiliutaki e vakaturaga, to lead with humility. Na veiliutaki e veidokai, to show respect. Na veiliutaki e veivakaliuci, to put others before oneself. In Hindi, we say, "Insaan ke kaam uske baas se zyada bolta hai." Na turaga vu e maka ni dau vosa vakalevu. E unei ena nona cakacaka se ivalavala. Action speaks louder than words. Ratu Sukuna did not need to shout. His actions spoke volume. He established the Native Land Trust Board, a system to protect iTaukei land for generations. But he also opened a way for development, for economic growth, and for sharing. His leadership was like that of King Solomon, who asked not for riches, but for wisdom. Matai ni Yadra i Vola, na Tui wase 3, tikina e 9: Ia mo ni solia vei au na nomuni tamata na yalo sa vuku, meu lewai ira rawa kina na nomuni tamata me kila na ka vinaka kei na ka ca. Ratu Sukuna ruled with that same wisdom, balancing traditional with transformation. In fact, he said, and I quote, "Let us not ignore the fact that there is another community settled here in our midst. They have shouldered many burdens that have helped Fiji onward," unquote. This was not weakness, this was wisdom. This was a chief who saw unity not as compromise, but as strength. So what do we take from his legacy today? We take his discipline to act with purpose. We take his foresight to plan, not for elections, but for generation. We take his spirit to walk in dua na loma, dua na yavu tu, one heart, one foundation. And above all, we take his challenge. We are the high chief of these islands. On us is the duty of pointing out to them the right course. It is our turn now to lead, not just in a chiefly sense, but in our own spheres. In our classrooms, in our families, in our boardrooms, in parliament, let our leadership be rooted in vakaturaga, not ego, in service, not status. Meu tinia dua na mala ni vosa, ma cavuta na turaga talai sa bale o Ratu Sukuna. Kai bau to'ae na ena rorogo. Vei eda na awa iTaukei e Viti raraba, eda na maka ni mate e maka ni da'ana, eda na mate ga ni maka na we'ada. Tarovi ira na vatotolo, yavalati idra na bera na toso. Vamamada, malo oto, noda ilaolao e gadrevi me taucoko. Sa maka ni bera dua na a ni sa siga damu oto a vanua. Ni alogata ka qaqa. Vinaka, dhanyavad, and may God bless us all. Give a round of applause to Viniska Dutt. Marama oqo e vasu turaga ena yavusa Ravinivatu, Sevaci, Vaturova, Cakaudrove. Vinaka vakalevu, dua tale mada na noda vakasausau. Vinaka vakalevu Viniska Dutt. Au kila ni sa na rairai otioti tiko beka ni veika era vakaitavi kina na turaga Prime Minister ena mataka nikua, ni bera ni ra sa na gole yani. Sa vakarau toka oqo na matameke, kevaka dou sa rawa ni gole rawa mai na matameke mai na koronivuli na Nukubolu Primary School. Nukubolu Primary School, kevaka dou sa rawa ni gole rawa mai rara ena mataka nikua. Na koronivuli oqo era vuli tiko kina na gone ni Nukubolu kei Nakawaqa ena tikina o Koroalau, yasana o Cakaudrove. Dua tale mada na noda vakasausau ki na matameke vakaturaga mai Nukubolu Primary School. Ni tou gole tiko mai na matameke mai Nukubolu, kevaka tou sa kerei tiko na matasere ni ovisa, kevaka dou sa rawa ni soqoni mai na daku ni valelaca vulavula. Sa kerei tiko na mo dou sa na gole mai, mo dou sa na toso mai ena vuku ni vakatasuasua ena qaravi tiko ena siga edaidai. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Nukubolu. Da vakaosaosa mada. Sau tiko Labasa. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Nukubolu. Kila ni qo era sa dua na gauna era vakavakarautaka tiko mai na koronivuli qo mai Nukubolu. Era sa basika sara tu ga mai qori matamata. Dua mada kena vakasausau. We would like to acknowledge the Meke group from Nukubolu Primary School, where the students from the villages of Nukubolu and Nakawaqa, from the tikina of Koroalau, yasana o Cakaudrove, and you can see the beautiful Meke attire they are wearing today. So thank you, parents and teachers, for preparing our young people for the Meke presentation today. Kerei kemudou na matasere ni ovisa, Kevaka dou sa rawa ni toso vakavoleka mai. Dua tale mada na noda vakasausau vei Nukubolu Primary School. Oh, oh. Dua mada kena vakasausau. Vinaka Nukubolu. Ratou na matameke Nukubolu, dua na ka na levu ni meke tiko vei iratou. Via dua tale? Kevaka via dua tale, kaila mada. Io, na ilavo me lako mai. Na wale Nukubolu. Levu na veimatabaka toka qo. Tou sa rawa ni kerea na matanisiga me tu vakadua, e? Me oti kece na matabaki toka qo e Vanua Levu da qai suka. Tu tale ga qo so a serekali, era na qai vakarogotaki tu vei keda. And also to the schools from around Labasa, outside Labasa, Seaqaqa, Nadogo. I think you are bringing your winners from your division. We also will be listening to that in a few short while. So, first of all, Nukubolu. Primary School will be entertaining us. Vinaka vakalevu. Na vakavinavinaka tiko ki na koronivuli, vei ira na qasenivuli kei kemuni na itubutubu ena nodra tuberi tiko na gone me ra kila na meke me baleta na nodra vanua, na veika eda kilai kina na kawa iTaukei. Na nodra meke na marama, nodra meke na turaga. Kila ni levu na veivanua sa sega tiko ni kilai kina na nodra meke, na itukuni na nodra vanua. Vakavinavinaka na kena mai matanataki tiko nikua. And to all our guests, our non-Fijian speakers who are here with us, we in front of you are the young ladies from Nukubolu Primary School performing the meke we call the Seasea. Seasea is normally performed by the women or the ladies, and it is normally gentle in nature. Vakasausau tiko Labasa, vinaka vakalevu na yaco mai. Na sede e vinaka. Ni ko qai lako i vale nikua, iko sa vakacegu ni dua na ka levu iko sa mai sotava. Iko sa mai vakadinadinataka na meke, iko sa mai solia tale ga na nomu cau. Vei ira qo, so vei ira qo, lako sara mai vakayawa. Vakasausau tiko, vakasausau. Vinaka vakalevu, vakasausau tiko, vakasausau tiko. Da vakavinavinaka tiko na nodra mai tiko, me vulagi dokai tiko nikua na turaga na iliuliu ni matanitu. Vinaka vakalevu na digitaka me ra mai tiko e Labasa ena siga vinaka edaidai. Vinaka, vinaka, vakasausau tiko, vakasausau tiko. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na meke. Kena iotioti tou sa vau sarava oqo. It's a spear dance. We have seen the gentle one. Now we are about to see a very dangerous one. Dua tale mada na noda vakasausau kei na matameke wesi mai na koronivuli Nukubolu Primary School. Vinaka vakalevu vei kemuni na qasenivuli, na itubutubu, vinaka vakalevu na nodra vakarautaki na luveda. Rawa ni ra yaco mai e Labasa ena siga vinaka nikua. It takes a community to raise a child. Vinaka vakalevu na nomuni susugi ira tiko na luveda. Era dua, era rawa ni vakataki ira na turaga na talai sa bale. Da sega tiko ni kila de dua vei ira meke tiko qo. Ena dua na yaco, na dua na gauna me na dabe tale ga ena vatavata eratou tokani kina na veiliutaki ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veiqaravi. Kakua ni da guce ena qaravi ira na luveda. Dua tale mada na noda vakasausau kei na matameke vakaciriloloma qai vakadomobula sa toka e matada nikua. Vinaka vakalevu.